Biðjandi orð til honum. Kann ikki ráða sær, tá hann sær út. Og tú sært, hon legst á sjógvin, hon brymirin, sum áður hevði sína bestu vini, og síðan tað Tá ið hon hetta hevði sagt, fór hon út undir mikið blinkið í gul og sást ikki. Ikki hevur verið so sjáldan, tíverri, at hetta støðufundur í Niðurlondum, at menn eru farnir í bjørg. Ja, man má siga tað, at hetta er eitt fantastiskt scenario at spæla fyri. Eg hevði aldri í lívinum trúð, at eg skuldi uppliva hetta her. Og so handlar alt kanska so einfalt um tað, at man skal ikki taka tað, sum man ikki eigur. Man blívur ikki eydnusamur av tí allíkavæl. Og nú, tá ið heystið aftur kom, og vit kenna, hvussu tað er, tá ið sól og summar fer. Ó ja, tíðin streymar blítt fram við, ár og mánaðar liðin lið, eru vit so langt á leið. Og innan í tær spældi lív Alt komandi einki farið er. Títt nýja lynni, tíni. Vit síggja jú, hvussu leikur fer aðrastaðni. Og í New York er frælsisgudinnan, í Dublin Molly Malone, í Keypmannahavn Havfrúgvin og nú í Mikladali Kópakonan. So fari eg undir at avdúka standmyndina. Fantastiska flott, haldi eg. Haldi, vit mugu geva myndhøggaranum, altso. So sakni eg teg, vana mín, hví rýmdi tú frá mær? Tað er sum sól og summar, av garði fór við tær. Tí allir fuglar kviða, hvør blóma fána er. Mín hugur eltir har tú fer, mín sál er friðleys her. Á fundi í Sjómannadegnum loftaði eg bóltinum, ið Niklas Heru Jacobsen hivaði upp, har hann ikki bara á fundi á Sjómannadegnum, men eisini í greinum og bløðunum gjørdi vart við, at vit føroyingar vóru ikki nóg góðir til at brúka sagnir og søgu í ferðavinnuni og sóknaðist eftir, at vit gjørdu sagnirnar meira sjónligar. Eitt nú við at seta eina standmynd av kópakonuni her, her hon júst nú stendur. Vit hava ikki skrivað nakað skeyti ella skjal. Men harafturímóti fært tú lykilin til kistuna hjá kópakonuni. Ger so væl. Goym hann væl í Býráðshúsinum, tí missir tú hann burtur, kann gangast tær illa. Tað hevur søgnin um kópakonuna lært okkum. Takk fyri. Eg síggi stórar møguleikar í kópakonuni, sum nú er komin upp á turt her í Mikladali. Vit vita øll, hvussu tíðarrákið skiftir, og tað, sum var væl umtókt í gjár, ikki er áhugavert í dag, tí okkurt annað hevur tikið yvir. Men eitt, sum móti og skiftandi tíðir ikki bíta á, er tann góða søgan. Og søgan um kópakonuna í Mikladali er góð. Hon er bæði áhugaverd og ikki minst lærurík. Eg fari eisini at takka Ólavur Samson enn eina ferð, og Livur Joensen og Livur Thomsen fyri ótroyttiliga arbeiði teirra at fáa verkætlanina um kópakonuna gjørda til veruleika, og vegna Klaksvíkar kommunu og tess íbúgvar takki eg stórliga fyri, at vit hava fingið hesa standmynd at vara av frá Føroya sjómannadegi. Takk fyri. Ein ótrúliga stórur heiður at sleppa at vera við til avdúkingina av kópakonuni. Ein fantastiskur stórur dagur fyri okkum. Og ja, tað er eitt sagn, sum hevur givið mongum listamanni í Føroyum íblástur, má man siga. Heilt fantastiskt. Eg ætli mær at spæla eitt lag, sum eitur Trøllabundin. Eg giti, at bóndin hevur verið nokk so trøllabundin, tá hann sá kópakonuna dansa. Trøllabundin eri eg, eri eg. Galdramaður festin meg, festin meg. Trøllabundin djúpt í míni sál, í míni sál. Kann tað passa? Lykilin stendur í. Mín hamur. Mamma. Rógv! Rógv! Rógv til lands! Í kvøld verður konuleysur! Rógv! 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 Rógv!